juga second. Udah tunggu. Tunggu apaan? Tunggu, udah tunggu. Pak Haji tunggu-tunggu mulu. Emang kita mau naik busway? Tunggu. Tuh. Apaan? Lah itu orang. Pak Indra maksudnya? Iya. Pak Indra laki, itu kan perempuan. Dari KPK. Kategori anak yatim. Anak. Ini kan 1 sampai 13 tahun dah. Tapi yang paling prinsip lagi, apa yang kita sedekahkan, apa yang kita berikan itu uangnya halal, halalan toyiban. Hasil keringat sendiri. Iya. Jangan sampai uang yang enggak-enggak, uang yang makruh jangan, uang yang saklek, yang positif, yang absolut tuh uang halal. Sih. Makanya gua kasih tahu supaya lu pada berkah nih. Tiap hari Jumat mau 1000 perak, mau 500 perak, keluarin. Mau ke masjid, mau ke anak yatim, tiap Jumat. Insya Allah berkah. Gitu. Nggak perlu gede-gede. Kalau penghasilan belum ada, pada kagak penghasilan tetap gini belum ada kan? Ini seadanya gitu. Biar lancar rezeki kita. Jadi nambahin uang yang ditromol ya? Ah, bisa. Baik. Yatim. Ngorekin dia. Lo ngorekin lo. Pakai apa? Pakai getah, pakai getah sawah melidi. Kayak gini. Oh, angkat ban. Tahu aja lagi. Jangan, Bre. Nggak boleh, Bre, tuh. Bang Opi yang ngajarin. Siapa yang ngajarin? Masa gua tuh orang tua yang ngajarin nggak bener? Kemarin ini di belakang ngapain? Jadi emang sakti juga Ustadz. Kadang-kadang di dalam tromol duit disingsotin keluar. Iya. Ibu-ibu, saya minta maaf ya. Duit yang tadi saya kasih, saya mau balikin lagi. Saya mau ambil. Gimana sih Bang Opi? Malu-maluin aja. Sedekahnya kagak serius. Ah, diem lu ah. Lu nggak tahu urusannya. Ih, tahu nih. Dasar pembohong. Maunya dipanggil Ustadz. Tapi udah sedekah dimintain lagi. Gimana sih yang apa marah banget ya? Sabar, tenang, tenang. Tenang, saya jelasin. Duit yang saya kasih ibu-ibu itu duit hasil korupsi. Iya, kalau ibu-ibu ambil, ibu-ibu bisa dipanggil sama KPK. Mau? Iya, baik. Sampai dah. Nih, panci. Gue balikin. Gue nggak sudi makan duit hasil korupsi. Nggak jadi daging. Nih, ayah balikin. Ayah nggak mau nerima. Kok segini? Yang lain mana? Nih, udah gue beliin panci. Makanya jadi orang jangan sosokan. Mau jadi dermawan, totonya hasil korupsi. Iya benar. Udah ibu, kita pulang. Juga udah belanja ini, aku balikin. Emang. Bang Upi, Muna tetep cinta biar apa juga katanya. Enggak. Canta cinta. Nggak lihat orang lagi repot lo. Ah, ngapain duduk? Mau dibantuin enggak? Bantuin. Duduk depan warung lu mau potret. Hana, permen ini jangan dimakan. Uangnya hasil korupsi ya. Jangan ya Hana ya. Jangan. Kenapa tuh si Hana? Hei Sobret, lu apain anak gue? Aduh, dia nggak datang. Sini. Oh. Pak, maaf Pak. Uang yang saya kasih tadi mana ya? Uang yang tadi? Udah habis Bang Jali. Udah habis? Iya. Masa nggak ada sisa Pak? Dikit aja Pak. Nggak ada buat beli makanan. Nggak, soalnya itu uang hasil korupsi. Hah? Lagian Bang Jali, hasil uang korupsi main bagi-bagiin aja. Makanya sekarang kalau ada sini saya mau ambil-ambil lagi, saya suruh kumpulin lagi. Nggak ada sisanya Bang. Buat pertanggungjawaban masa nggak ada apaan kek? Nggak ada, udah habis. Nggak ada. Tuh, udah habis. Kembaliannya nggak ada? Nggak ada kembalian. Terus adanya apa dong? Sepuluhan nih, mau. Kalau mau bawa nih. Sepuluhan? Iya. Orang kerjanya yang cuman mulu. Jadi uangnya yang tadi nggak ada sama sekali nih? Nggak ada, orang lapar ya udah beli makanan, habis. Jadi Pak, maaf, ini saya bawa Pak ya. Ya udah bawa deh. Yang penting saya ada laporannya. Iya. Botol kosong yang banyak sebelah mana lagi Pak? Iya banyak. Yang mana? Iya tadi kan saya juga ngambilin berikan. Makasih Pak ya. Iya, Bang. Assalamualaikum. Itu masjid. Bukannya pasar, gelar dagangan di sini. Aduh. Lu Jali, kenapa lu jadi pemulung sekarang? Dan lu Opi, ngapain lu, ah? Gelar dagangan di sini? Duitnya Pak Indra udah dibalikin belum? Pak Haji kan suruh ngambil lagi duitnya. Pas uangnya saya ambil, saya minta lagi, kata orang udah beliin makanan. Saya paksa, semua dikasih beginian. Dan lu? Duit yang saya kasih jande, tuh jande udah beliin barang. Ini barang-barangnya. Dan lu, Prit? Beli permen sama mainan. Gawat. Gawat ini, udah. Pak Indra mintanya cuma duit. Kalau dipulangin bareng-bareng nggak mau. Ini kan bisa dijual. Ya tapi nggak bisa seperti semula lagi. Ya, nggak bisa. Wah, udah. Nggak bisa ya Pak Haji. Permen second sama mainan second nih. Kalau juga second. Udah tunggu. Tunggu apaan? Tunggu, udah tunggu. Pak Haji tunggu-tunggu mulu. Emang kita mau naik busway? Tunggu. Tuh. Apa? Lah itu orang. Pak Indra maksudnya? Iya. Pak Indra laki, itu kan perempuan. Dari KPK. Apaan? KPK. KPK? KPK yang suka nangkap-nangkapin orang korupsi. Iya, Bang. Kita ditangkap dong, Pak Haji. Udah sana. Ngumpet. Iya loh. Ya lu. Ngumpet di mana? Terus ngumpet aja minta tunjuk. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana ya, Bu? Gini Pak Haji, kita dari ibu-ibu PKK mau ngadakan acara bakti sosial di masjid. Oh, dari PKK. Iya, Pak Haji. Kirain dari KPK. Maaf Pak Ustadz, saya mau nanya ini. Kalau sedekah itu pakai uang korupsi itu gimana Pak Ustadz? Soalnya ini nih, anak buah saya nih Pak Ustadz, Jali, Opi, sama si Sobret. Itu bagi-bagiin duit hasil korupsi itu ke anak yatim sama fakir miskin. Gimana itu? Nggak apa-apa, Pak Haji kan niatnya baik. Iya, nggak apa-apa. Tetap nggak boleh. Boleh, kan pakai duit sedekahnya. Ya tapi kan hasil dari korupsi. Boleh, boleh. Nggak boleh. Boleh. Pak Haji, boleh. Gimana tuh Pak Ustadz? Hukumnya Pak Ustadz? Kalau orang yang bagi-bagi duit itu dia terbukti korupsi, dianya diproses secara hukum. Apalagi dia membagi-bagikan, dia terbukti, sudah terbukti bahwa dia melakukan tindak pidana korupsi. Dia mesti diproses hukum. Semuanya dapat nih, bagi-bagi, dapat duit dari hasil korupsi. Ya semuanya harus diproses hukum. Sebaiknya kalau kita mau sedekah itu dari hasil jerih payah yang bersih. Sebaiknya kan begitu ya. Usaha yang bersih. Apalagi di bulan Ramadan. Karena puasa di bulan Ramadan ini ibadah sirriyah, ibadah rahasia. Kagak ada yang tahu kita hari ini puasa apa kagak, yang tahu hanya diri kita sama Allah. Bang Opi puasa hari ini apa kagak, nggak ada yang tahu. Biar katanya bibir kita dikering-keringin. Aku kita yang nggak puasa. Orang bisa percaya, tapi Allah tahu kalau kita nggak puasa. Jadi ibadah rahasia. Oleh sebab itu, disinilah waktunya kita membersihkan diri. Banyak-banyak bersedekah. As-sadaqatu tarfa'ul bala. Sedekah itu untuk mencegah dan menghilangkan bala musibah. Kalau kita kena bala, kena musibah, berarti barangkali kita kurang sedekah. Orang yang pandai beribadah, dia yang pandai tersenyum. Sebab kata Nabi, at-tabasam sodakoh, senyum pun itu ibadah. Sobret pahalanya, Pak. Hah? Wah, sobret paling banyak. Dia kan senyum. Mau apa? Emang nggak bisa mingkem. Ya. Ustadz, kalau kita nerima uang yang kita nggak tahu ke tuh uang hasil korupsi, gimana Pak Ustadz? Kita kan nggak tahu misalnya. Iya, Pak Ustadz. Tapi begitu diadakan penyidikan dan terbukti dia korupsi, yang namanya korupsi duit negara, yang diambil duit negara, uang negara itu dibagi siapa-siapa aja, kan mesti ditelusuri. Pak Haji, Pak Ustadz, berarti ntar kalau tuh orang terbukti korupsi, kampung ini sepi. Di penjara semua, orang semua warga pada nerima, apalagi yang janda-janda. Udah kampungnya.